Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Inggih ida dané para pamiarsa sareng sami. Malih malih mangkin titiang pacang nglanturang babad tujuan. Punika wacén antuk Trimedya Sartika, pinaka paneges titiang kayang. Inggih, inggih. Satria Wangsa. Mawali critayang titiang, makadi putran Ida Sang Prabu sané maparab Satria Wangsa. Risampuné biang Idané ulung runtuh mrika ring tengah sumur. Mawastu raris Satria Wangsa mari tetes nyantenang kawéntenan biang Idané. Saking sumuré gumanti. Déwa Ratu Agung. Suéning asué raris saking sumuré punika raris kawéntenan. Paksi tutu. Boya ja sia saking sumuré. Genah Ida Beri Kuning runtuh, Déwa Ratu. Tan dumadé medal raris paksi saking sumuré. Sané mawasta paksi tutu. Cihna pramana. Sang mami. Namung kawéntenanipun I Paksi Tutu sané medal saking sumur. Boya ja sia wantah pinaka cihna punika Sang Hyang Atma. Pramanan biang Ida sané maparab Ida Beri Kuning. Wekas ring sumuré niki. Tung Déwa Ratu, suéning asué raris saking sumuré punika. Malih kemanten. Punyan timbul. Gung Déwa Ratu, saking tengah sumuré punika, raris Déwa Ratu jeng nadaksara wénten, raris mentik irika. Sané mawasta punyan timbul. Maka angsa Sri Ranita. Ngaba ia ja sios mungguing punyan timbul punika wantah pinaka cisna punika wantah angga sarirané ibarat punika. Cihna Ida Wangsa luwih. Déwa Ratu. Prasidané medal kedis tuu-tuu, wénten punyan timbul punika. Punika makasami wantah pinaka cisna. Ida wantah paragayan sang maraga luih kadi anggan. Sapunika mangda warih sawaroka. Wantah kadi punika kawiaktian. Dumadak dumadik malarapan tatwa caritané puniki katur. Pamekas ring para perti sentana, para warih tutuan puniki sareng sami. Gumanti prasida tatas uning inggih punika. Tan critayang ring alas. Inggih. Tatwa caritané mangkin malih lanturang titiang. Nénten malih titiang nyaritayang saparindik irika ring tengah tinggalan. Pulah kapalih puput sami. Ngaduaning saparindik pulah palih sang palatra. Indik sédan tiang Ida mriku. Ampun prasida puput ring sajeroning pulah palih makasami punika ring tengah ngaran. Satria wangsa. Wus matulah. Nah, duaning sampun puput ring sajeroning pulah palih, mawinan raris putran Ida Sang Satria Wangsa ampun raris mangkin matulah mawali. Ya. Panyujure Puri Keling. Ngaba ia ja sios mawali makadi anggan Ida Sang Satria Wangsa. Wantah mawali ka Puri Keling. Di gelis sira. Risampun prasida rauh raris ring Puri Keling. Ih, Déwa Ratu. Saha digelis gegesonan putran Ida Satria Wangsa. Ayaté pada panggih. Parek ring Aji Agung. Ngaba ia ja sia risampuné sida rauh ring puri. Pada tangkil raris Ida Satria Wangsa. Tangkil ring Aji. Duh dalem. Sasuhunan. Nah, saha matur raris putran Ida, Ida Satria Wangsa. Inggih, naweg titiang Ratu Paduka. Ratu, pinaka sesuhunan titiang, pinaka murdaning jagat Palungguhan. Titiang tangkil kadi nunas sisih. Nah, wéntené titiang parek tangkil ring kadiang Ratu, Ratu Tara Dalem. Boya ja sia mamitang lugra, mamitang lugra titiang Aji. Titiang nunas agung pangampura. Magi asung. Sami telah kauningang. Dumadak dumadi kasung wara nugraha Aji, ngaksamayang ngampurayang déwa titiang Aji. Duaning prasida.